Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissamut sinaakkutissat ippassaq isumaqatigiissutigineqarput. Pituffiup eqqaani najugaqartunut Amerikamiut Pituffimmiinnerisa iluaqutiginerunissaat anguniarneqassasoq ilanngullugu isumaqatigiissutigaat. Qaanaarmiut tamanna tusarluarpaat. Tassa iluaqutaanissaa pinngitsoornani takuneqarsinnaassaaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissamut sinaakkutissat ippassaq atsiorneqarlutik isumaqatigiissutigineqarput. Tamassuma saniatigut Pituffiup eqqaani najugaqartut Amerikamiut Pituffimmiinnerisa iluaqutiginerunissaat anguniarneqassasoq isumaqatigiissutigineqarpoq. Tassa Pituffik pillugu pitsaanerusumik suleqatigiinnissaq isumaqatigiissutaalluni. Soorlu Qaanaap nunaqarfigisaanilu innuttaasut pinasuartumik nakorsarneqartariaqalissappata sakkutooqarfimmit ikiorserneqarsinnaanerat allaganngorlugu qulakkeerneqassasoq isumaqatigiissutaavoq. Qaanaap nunaqarfigisaanilu innuttaasut Pituffimmut nakorsiarsinnaanermut kigutileritsinnissamullu periarfissaat qanoq annertusarneqarsinnaanersut USA-p illersornissamut ministereqarfianit misissorneqarpoq. Issittumi sakkutooqarfiup aamma danskit illersornissamut ministereqarfiata misilittagai tunngavigineqassallutik. Allatigut aamma suleqatigiinnissaq isumaqatigiissutaavoq. Air Greenland timmisartortitsisarnermini silarlutsillugu Pituffik sapernujartorfigisinnaassassagaa piffissami qaninnermi akuerineqarnissaa sulissutigineqarpoq. Air Greenlandip sumiiffimmi innuttaasunut silaannakkut angallassinermini Pituffik ajornannginnerusumik niuerpalaartumillu atorsinnaanissaanut periarfissaasa pitsanngorsaaffigineqarsinnaanissaat oqallisigineqassasut isumaqatigiissutaavoq. Tamanna siunissami qaninnermi USA-p illersornissamut ministereqarfiata Naalakkersuisut Air Greenlandillu akornanni allakkatigut isumaqatigiissutigineqassalluni. Pituffik innuttaasunit annertunerusumik pitsaanerusumillu atorneqarsinnaalernissaa Qaanaap eqqaanut najugaqartunullu iluaqutaajumaartoq najukkami ataatsimiititaliami siulittaasup qularinngilaa. Qaanaaq Pituffimmiit 130 kilometerinik avannarpasitsigaaq. Taamaakkaluartorli Air Greenland Qaanaamut timmisartuussinermini sila ajortikkaangat ilaatigut 650 kilometerisut kujasinnerutigisumut Upernavimmut utertarpoq. Pituffimmili sapernisoqalersinnaasappat. Tassa iluaqutaanissaa pinngitsoornani takuneqarsinnaassaaq. Pituffimmi sapernujartortoqalersinnaasappat pinngitsoornani Qaanaamukarniarneq ajornaanerulissasoq najukkami ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Soorlu Ilulissat imannak Upernavimminngaanniit Qaanaaliartoq aqqutaani silarluliussaariataarnermini Pituffimmi missinnaanissaa ilaasuilu unnuisinneqarsinnaanissaa taanna iluaqutaassaaq pinngitsoornani. Pituffimmi kiffartuussinermi isumaqatigiissut nutaaq 2022-mi isumaqatiginninniutigineqareerpat atsiorneqassaaq. Qaanaaliarneq kisiat ajornakusoorneq ajorpoq. Savissiviliartummi ilaatigut qaamassuaq kinguaattooqasarput. Taanna eqqarsaatigalugu immaqa iluaqutaalissaaq Savissivimminngaanniit Pituffimmut unnuiartortereerlugit. Taava aqaguani silaajunngippat Qaanaaliallugit. Soorlu taamatut immaqa pisoqalerpat iluaqutaassaaq pinngitsoornani. 16. Pituffimmi pitsaanerusumik suleqatigiinnissamut suliniutit amerlanerulernissaat nunatsinni Naalakkersuisut USA Danmarkilu anguniarpaat. Suliniutillu ilagaat Qaanaap eqqaani innuttaasut akornanni tassanngaannartumik napparsimasoqalertillugu Pituffimmi pinasuartumik nakorsiarsinnaalernissap allakkatigut qulakkeerneqarnissaa. Tamannalu innuttaasunut toqqissiallaatigineqarnissaa Matthæus O. Johansenip naatsorsuutigaa. Peruluttoqaleriataarsimassappat Nuummukartitsisoqartarnera immaqaluunniit Ilulissanukartitsisoqartarnera, sila peqqutaalluni kinguartitsisoqartarnera tassuunartaatigut Pituffiup iluaqutaalernissaa pitsaalissoq. Qaanaap eqqaani najugaqartut nakorsaqarnissamut periarfissaat kigutillu nakorsaqarnikkut periarfissaat qanoq annertusarneqarsinnaanersut misissorneqassasut aamma Amerikamiit nunatsinniillu isumaqatigiissummi allassimavoq. Nakorsaqarniarnerput vikaarinit tikittoqartarpugut. Taanna aamma sygeplejerske aamma fast ajorlutik vikaaritut immaqa taaneqarsinnaasut Qaanaamiittarput. Taavalu kigutilerisoq ukiumut marloriaannaq immaqa qaammatit pingasut Qaanaamiittarluni qaammatit marluunngikkuni. Tamakkua arlaatigut Pituffimminngaanniit ammaanneqarpata pinngitsoornani iluaquteqassapput. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut decembarimi akissarsinnissaminnut qilanaarutissaqalersut Danmarkimi parnaarussalerisut kattuffiat ilisimatitsivoq. Nunatsinnimi inissiisarfinni nakkutilliisut qaammaterpaalunni utaqqereerlutik akissarsiamik qaffaatissaat kiisami tigusussanngorpaat. Taakkua akissarsiaat qaffanneqassasut danskit aningaasanut inatsisaatigut Folketingimi siorna aalajangerneqarpoq. Kiisami Danmarkimi parnaarussalerisut kattuffianni allatsi nunatsinnilu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut sinniisuat René Larsen taama oqarpoq. Nunatta pinerluttunik isumaginnittoqarfiani nakkutilliisutut aalajangersimasumik atorfillit 70.000 koruunit 85.000 koruunillu akornanni akileraannginnermi ukiumut isertitaqarnerulissapput. Peqqinnissaqarfik danskinit akisussaaffigineqartariaqarnersoq Atassummit isumaliutigaat taamaattumillu misissortikkusuppaat. Danmarkip nunatsinni peqqinnissaqarfik akisussaaffigilissappagu tamanna aningaasatigut sulisoqarnikkut kiffartuussinikkut peqqissartunullu qanoq sunniuteqassanersoq pillugu Atassut qulaajaatitserusuppoq. Peqqinnissaqarfiup nunatsinnit akisussaaffigineqalereertup ingerlanneqarnera pitsaasuusimanngitsoq partii isumaqarpoq. Partiilli allat siunnersuummut tapersiinngillat. Namminersulivikkiartoratta akisussaaffitsinnik Danmarkimut tunniussissanngitsugut Siumumit Partii Naleqqamiillu isumaqarput. Uagut akisussaaffigigipput Danmarkilu akisussaasuulissagaluarpat peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiutit qaangernavianngikkigut Nunatta Qitornaanniit isumaqarput. Partiip Siumup ataatsimeersuarnissaa coronavirus peqqutaalluni kinguartinneqaqattaareersoq novembarip 27-aniit 29-ata tungaanut Nuummi ingerlanneqartussanngorpoq. Siumumiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Partiip immikkoortortaqarfianeersut siulersuisuunerit Inatsisartuni partiip ilaasortaatitai Naalakkersuisut Folketingimi ilaasortaq aammalu borgmesterit ilaatigut peqataassapput. Covid-19 pillugu nalunaarusiaq ilaatigut naalakkersuinikkut ingerlataqartunut partiinullu ataatsimiinnissat katersuunnissallu kommunit killeqarfii akimorlugit ingerlanneqarsinnaalersillugit periarfissiivoq. Partiimiit nalilerparput najuulluni ataatsimeersuarneq pisariaqartoq. Oqaluuserisassani pingaarutilinni pingaartipparput najuulluni oqallinnerit uummaarissumik ingerlanneqarnissaat, Siumumi aaqqissuussaanikkut siulittaasup tullia Evelyn Frederiksen allappoq. Uummannap eqqaani Karrat Kangerluani qaqqat sisoorsinnaanissaat tassaarsuaqarsinnaanissaalu suli aarlerinarpallaartoq GEUS-ip nalunaarusiaani nutaami inerniliunneqarpoq. Taamaammat Nuugaatsiamut Illorsuarnullu utertoqarnissaa ulorianarpallaartoq avatangiisinut naalakkersuisup nalilerpaa. Siunissamilu Illorsuit uterfigineqarsinnaanera mattutivinnagu. Karrat Kangerluata eqqaani qaqqat innartaani maani nunap sannaani annertuumik qajannartoqartoq GEUS-ip misissuinerata nutaajunerpaani uani uppernarsineqarpoq. Taanna annertunerujorujussuartut Karrat Kangerluanni taanna saqqummersinneqartoq ulorianarluinnartutut nalilerneqarsimasoq soorunami assortorsinnaanngisatsinnik tiguarput. Aamma pissuteqarpugut ukiut pingasut matuma siorna sisoorfiusup silataani sisoortup taamanikkut quleriaataani sakkortusoqarsinnaasumik sisoriaannarmik tassani takunnittoqarsimanera soorunami aamma allaaserineqartoq uniffigisatta ilagivaat. Peqatigiiffik Illorsuarmiut aallaavigalugit Karrat Kangerluani qaqqat sisoorfiusinnaasut Illorsuarnut ungasimmata Illorsuarmiut angerlaqqinnissaminnut noqqaagaluarput. Illorsuaq Nuugaatsiamisulli eqqugaanikuunngimmat utersinnaasariaqaraluarlutik Qanoruumut ippassaq nassuiaapput. Avatangiisinut naalakkersuisup tamanna paasilluarsinnaanerarpaa kalerrisaarigasuartissinnaasunillu pilersitsinissamut Inatsisartunut ilaasortamit piumaffigineqarnertik piaartumik ingerlatissallugu naalakkersuisup nassuiaatigaa. Naalakkersuisuni massakkut Inatsisartuni oqaluuserinissaani una oqaloqatigiissutissagipput siunnersuutigivarput sukkanerpaamik aappaagu kingusinnerpaamik naammassineqarsinnaasumik saqqummiussassamik naammassinninniaassasugut. Kalerriigasuarsinnaanermut atortut sunaagaluartorluunniit atorsinnaasup nassaarinissaanut. Illorsuit ammaqqinnissaannut aalajangiisoqassappat apeqquterpassuit killiliisut politikkikkut nalilersorneqarluartariaqarnerarpai. Politikkikkut aamma inatsisitigut pisussaaffeqarpugut meeqqat avatangiisaat aamma suliffiit pilersinneqassappata ila avatangiisaata isumannaatsuunissaanut qulakkeerinnissaq. Tamakkua tamavimmik taakkua killinganiipput taamaammat attorneqaatigisimasaqisatta ila iluarsinissaanut tamatta akisussaaqatigiilluta oqaloqatigiilluarnissarput tassani pisariaqartorujussuuvoq. Illorsuit ammaqqinnissaa avatangiisinut naalakkersuisup mattutivinngilaa. Naalakkersuisunut aamma oqarpugut, upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap naliliinera taanna assortorsinnaanngilarput kisiannili suleqataarusuppugut isumannaatsumik ila angerlartoqarnissaanut kalerriigaluarsinnaasunik pilersitsiniaanermi aappaagu kingusinnerpaamik saqqummiussaqarsinnaanissarput. Illorsuit Nuugaatsiallu ammaqqinneqarnissaanut periarfissanik qulaajaanermik misissuinissamik Inatsisartunut ilaasortap Múte Bourup Egedep naalakkersuisunut suliakkiissutitut siunnersuutaa novembarip pingajuani Inatsisartuni saqqummiunneqassaaq. Karrat Kangerluani kiisalu Illorsuarni kalerrisaarigasuartaatinik atortorissaarusersornikkut aqqutissiuussisoqarnissaanik Inatsisartunut ilaasortap Karl-Kristian Krusep naalakkersuisunut aamma suliakkiissutaa novembarip pingajuani Inatsisartuni sammineqassalluni. Danmarkimi Savalimmiunilu danskisut innuttaassuseqartut nunatsinnut nuukkaangamik ukiuni marlunni najugaqareeraangamik aatsaat Inatsisartunut qinersisinnaatitaalertariaqarput. Siumut Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni taamak siunnersuuteqarpoq. Massakkut ukiup affaannaa nunatsinneereerlutik qinersisinnaalertarmata politikkikkut sunniuteqarpallaarsorineqarput. Nunatsinnut nuuttut pissutsinik ilisimasaqarluaqqaarlutik aatsaat Inatsisartunut qinersisinnaalertariaqartut Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitai isumaqarput. Taamaammat danskit savalimmiormiullu ukiuni marlunni nunatsinneereerunik aatsaat qinersisinnaalertariaqartut Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitaasa siunnersuutigaat. Qinersisinnaassagunik nunatsinnut tunngasunik ilisimasaqarluartariaqartut Siumumi politikkikkut oqaaseqartartuugallartoq tunngavilersuivoq. Ilaluarnermik imaluunniit inuluinermik siunertaqanngilaq, kisiannili nunatsinnik ilisimasaqarnissaanik annertuumik pisussaaffigimmik aamma qulakkeerinneqataasumik aallaavilimmik oqallinnissaq taanna eqqarsaatigalutigu assersuutitut ukiut marluk taasimagipput, taamaalilluta aamma qulakkeerniaratsigu maani nunamik ilisimannilluartuulluta qinersisinnaalluta inissisimanissarput. Siunnersuut novembarip tallimaani aappassaaneerlugu oqaluuserineqassaaq. Novembarillu aqqarngani pingajussaaneerlugu oqaluuserineqareerpat akuerineqassanersoq akuerineqassannginnersorluunniit paasinarsissaaq. Savalimmiuniit Danmarkimiillu danskisut innuttaassusillit nunatsinni aatsaat ukiuni marlunni aalajangersimasumik najugaqareeraangata Inatsisartunut qinersisinnaatitaasassasut Siumumit siunnersuuteqarput. Tamanna tamat oqartussaaneranut naapertuutinngitsoq Aarhus Universitetimi professori Jørgen Elbæk Jensen oqarpoq. Nunatsinni kikkut qinersisinnaatitaanersut Inatsisartunit qanorsuaq allanngortinniarneqarsinnaavoq. Tunngaviusumimmi inatsimmi Inatsisartunut Savalimmiullu Lagtingianni qinersinermik tunngasunik allassimasoqanngilaq. Taamaakkaluartorli kikkut Inatsisartunut qinersisinnaatitaanerinik allanngorsaasoqarluni immikkoortitsisoqassaguni tamat oqartussaaneranut naapertuunnavianngitsoq Aarhus Universitetimi tamat oqartussaaneranik ilisimasaqartoq isumaqarpoq. Tamanna tunngaviusumik inatsit naapertorlugu ajunngilaq. Kalaallit Nunaannimi Inatsisartut Namminersornermut inatsit naapertorlugu qinersinermut nammineq inatsisiliorsinnaatitaapput. Taamaakkaluartorli inuit iluarinngisanik isumaqartut qinersisinnaatitaajunnaarsinneqarnissaat matumani pineqarpat isuma immaqa naapertuuppallaanngilaq. Inatsisilli allaapput oqartussaaqataanerlu allaalluni. Taamaammat siunnersuummi suna siunertarpiaanersoq aamma apeqqutaassasoq Jørgen Elbæk Jensen isumaqarpoq. Taassumalu isumaa Aarhus Universitetimi professorimit Jørgen L. Kitzimit taperserneqarpoq. Taassuma aamma tamat oqartussaaqataanerat qinersisarnerlu ukiuni 40-ni ilisimatusarfigisimavai. Jørgen L. Kitzip Savalimmiunit Danmarkimiillu nunatsinnut Noorlaat qinersinissamut ukiuni marlunni utaqqisitaasalernissaat oqartussaaqataanermut naapertuutinngitsoq aamma isumaqarpoq. Inuit taakku Kalaallit Nunaanni inatsisinik maleruagassanillu naapertuisussaapput, taamaammat Naalakkersuisut aaqqissugaanerannut oqartussaaqataanissaat pissusissamisuuginnarpoq. Siunnersuullu tamat oqartussaaqataanerat naapertorlugu isumassarsiatsialaanngitsutut taasariaqarpoq. Qinersinermut inatsisip allanngortinnissaanik siunnersuut Inatsisartut inatsisinut ataatsimiititaliaanni maanna suliarineqaleruttorpoq. Danskit Savalimmiormiullu nunatsinnut nooqqammisut ukiuni marlunni innuttaasut allattorsimaffianniereerunik aatsaat Inatsisartunut qinersisinnaanngornissaanik siunnersuut aqqusinermi naapitatta ilaasa isumaqatigaat, ilaat isumaqataanatik. Suut tunngavilersuutigineraat takulaariartigu. Ukiuni marlunni innuttaasut allattorsimaffianniereeraanni aatsaat Inatsisartunut qinersisinnaalernissamik siunnersuut aqqusinermi naapitatta assigiinngitsunik isummersorfigaat. Isumaqatigivara. Pissutigalugu inuiaqatigiit ikittunnguugatta. Avataaninngaanniit sunnersimaneqarpallaannginnissarput pillugu. Tassa uanga isumaqarpunga itigartiinnartariaqartoq. Isumaqatiginnginnakku. Siumukkut amerlanerpaatigut isumaqatigisaraluarpakka, kisianni tassuuna isumaqatiginngilakka. Ukiut affaa aamma Kalaallit Nunaanni isumappat sooq qinersissappat? Nunatsinnut nooqqammiinnarlutik qinersisinnaalertartut pissutsinik ilisimasaqarpallaarnatik sunniuteqarpallaartartut Siumup siunnersuutaanut isumaqataasut isumaqarput. Akerliusulli nunatsinnut nuuttartut taamak amerlatigisorinnginnamigit taamak isumaqanngilaq. Inuiaqatigiinnik pulallaarsimanissaat, inuiaqatigiit qanoq ilisaralluarsimatiginissaat pingaartuummat. Kalaallit Nunaanni pissutsinut ilisimasaqarnata ukiup affaannaani maaniilluta sooq qinersissappat? Pissutsinut ilisimasaqanngikkunik Kalaallit Nunaannut tunngasumik qinersisariaqanngillat. Soorunami taanna assortuussutigineqarsinnaavoq, kisianni aamma tamaanga nuuttartut aamma amerlatiginnginnamik. Ukiumi ukiumut nuuttartut taamarsuaq sunniuteqarnissaat ilimagivallaanngilara. Tassami inuttullu allatut inuiaqatigiinni ilaalerineq taava qinersinnaanissaa taanna akuerineqarsinnaavoq ukiut marluk maaniireerlutik. Tassami inuit kikkulluunniit nunatsinnut inooqataajumallutik nuuttut suleqataajartortut aamma sunniuteqaqataasariaqarpoq soorunami. Qanorooq naanialissavarput. Nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni silassamik ilimasaarut Christian Mølgaardimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. KNR TV-kkullu aallakaatitassiaq Illeq unnummut arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqarpat aamma isiginnaarsinnaassavat. Unnussiorluarisi.